Эфирын «Малы ке шуоно». Ӟечбуресь! Кун Думаысь депутат Ирина Яровая пусйиз: ӟуч кылэз дышетонлэн ӟечлыкез туж улӥын. Озьы бере, вераськон ӝутоно луэ ӟуч сямъя иголъёслэн ышемзы сярысь. Нош янгыш кунгож сьӧр кылъёс. Юнме та бордысен вераськонмы ӧй кутскы уго, Яровая борды итӥськиз МГУ-лэн ректорез. Виктор Садовничий пусйиз: тужгес но урод ӟуч кылэз тодо йӧскалык школаын дышетскем пиналъёс. Ортчем арын огъякун экзаменэз сётэм бӧрсьы аспӧртэмлыко рейтинг но кылдытэмын вал. Ӟуч кылэз урод тодо 11 улосъёсын. Тужгес но алама Якутиын, Бурятиын но Туваын. Табере вераськон мынэ: та улосъёслы дышетонъя Россиысь министерство ӟуч кылъя нимысьтыз программа дасяны кулэ. Кыӵе со программа луоз? Выжы калык кылъёслэн кыӵе статуссы кылёз? Йырын юанъёс гинэ. Ваньмыз со со вакытэ, куке удмурт кылэн тунсыкъяськон йылэ. Туннэ кенешонэ ӵектӥсько Ангелина Решетниковаен. Со удмурт кылэз дышетонъя курсъёсты радъясь, удмурт дышетӥсьёслэн выжы огазеяськонзы кивалтӥсь. Курсъёсын дышетскись Андрей Баймяшкин. Баймяшкин. Мырдэм-мырдэм верай фамилиез. Ӟечбуресь. Ӟеч. Ангелина Ефремовна, нырысь ик тӥледлы вазиськеме потэ. Ӟуч кылъя вераськонъёс. Ӟуч кылэз пе урод тодӥськом Россиын улӥсьёс. Вот, та пумысен. А ӟуч кылэз урод тодӥськомы кунгож сьӧр кылъёслы но йӧскалык кылъёслы луыса. Та пумысен мар верасалды? Мон шуысал, со абсурд. Удмурт кылмылэн шуг-секытъёсыз сярысь трос вераськонъёсы пыриськомы бере, ми утчаськомы пӧртэм аргументъёс. Кызьы но малы удмурт кылмы, шуом, лябӟе, малы ӧжытгес вераськисьёс, но со вераськонъёс уже 10 ар ӵоже мыно. Но котьку но ми люкаськом сыӵе аргументъёс, кудъёсыз возьмато, кыӵе усто со кык яке трос кыл тодӥськод ке. Соин ик татын мон чурыт верасал. Котькыӵе кыл вӧзад вань ке, вераськись вань ке мукет кылын, со тыныд азинскон. Мон уг валаськы, малы сыӵе юан кылдӥз, асьме егитъёс тани, удмуртъёс, соос малы умой гожъясько но тодо ӟуч кылэз, асьсэос ӟучъёс сярысь шуом. Малы ке шуоно, соос удмурт грамматикаез но дышето, ӟуч грамматикаез но дышето, ог-огзылы соос со юртто. Соос, Озьыен, ӧрдэс курон каре, озьыен луэ, ӟучъёс асьсэос урод ӟуч кылзэс тодо. Озьы. Вот соиз тӥни уже проблема, мон шуысал. Со вань мынам тодмое, шуом, аналитик, со ужа Москваын, со туж трос утча сыӵе материалъёс, но, шуом, солэн но вожез потэ, мынам но туж кӧты ӝож, ӟуч кылын урод гожъясько ке тужгес но интернетын. Но со шуэ, солэн мугъёсыз, ну уж, точно ӧвӧл со Россиын улӥсь ӧжыт калыкъёслэн вераськымтэенызы яке вераськеменызы. Со шуэ, тужгес но со уродмытэ адямиос книга лыдӟемысь дугдӥзы шуыса, но соослэн дышемзы али туала нылпиосын, со дышемын СМС-ъёс гожъяны, отын вакчи гожтӥськод и тыршиськод, отын лимит вань ук, тыршиськод пичигес, малпандэ пичигес карыса гожтыны, пичи кылъёсын вакчиятса но мар но. Но интернетын гожъяны, отын нокин но цензура пуктымтэ, нокин но редактировать уг кары но. А егитъёслэн асьсэлэн олбан кылзы вань. Отын озьы но тазьы но гожъяны луэ. Со ӟуч кылэз грамотазэ, ӵапак грамотазэ, шуом, чакламысь дугдо. Но мон шуысал, тужгес но со урод калык уг лыдӟы шуыса. Лыдӟыса ведь визуально со синмыныд басьтыса учкиськод. Но ещё отын вань мугез сыӵе, мон шуысал, ну, тоже со асьме калыкъёслэн кылзыен йырин ӧвӧл со. Со асьмелэн али пичиос школаын дышетскыкузы, али грамотаез дышето мукет методикая. Кызьы мон кылӥ, озьы ик гожтӥ. Озьы ведь? Ну, одӥг бере со одӥг, одӥг ӧвӧл со. Нош ӟуч кылын туж ведь секыт со фонетика. Нош табере вань методика но, учебникъёс но, азбука озьы кылдэмын. Соосыз нырысь ик дышето кылзыны, вань сыӵе шудонъёс юри соосын, шуом, гусь шуо ке, соос отчы куинь пус пукто, ньыль буква уг пукто. Со нылпи ыштэ тӥни со дышонзэ, кызьы грамотно гожъяськыны ӟуч кылын. А нош кызьы малпаськоды, малы, вот маин герӟаськемын удмурт кылын тунсыкъяськон? Удмурт кылын тунсыкъясько туж тросэз али. Соиз шумпотӥ мон. Ну, может, Андрей вералоз, тани со лыктӥз. Кыкнадылэсь но мылкыдэз кылэме потэ та пумысен. Ӟечбуресь, гажано Лена. Мынам нимы Андрей. Мон ӝыны арын удмурт кылын дышетскисько. Мынам удмурт кылын огшоры гинэ вераськеме луэ, но трос тодэме потэ. Удмурт кылын туж небыт, туж чебер. Чебер вераськиськоды. Ну, знаете, я приехал сюда на год, можно сказать, по делам, по работе. Вот так вот получается. И я бы сказал, что это моё хобби. В вечернее время. У меня свободный режим работы, я могу, что называется, себе это позволить. Есть в определённой степени интерес, скажем так, аналитический. То есть я, например, знаю один тюркский язык из семи тюркских языков, мой родной татарский. Я знаю романский один, французский. Я знаю один, ну, что называется, германский, английский, ну и немецкий тоже немножко. Вот, исходя из этого, нужно, что называется, ещё попробовать финно-угорский. Ну и как даётся он вам? Я бы не сказал, что он особо сложный. Много, конечно, послелогов. Вот это сложная вещь очень. То есть настроение слов идёт довольно-таки необычное. А так, кстати, очень много заимствовано татарских слов. Просто немного изменено произношение. Андрей, мон шуысал, тани со сыӵе классикаысь пример, куке адями валаса лыктэ, со, оло, нош со кыл кулэ но ӧз лу солы, но котьма шу, но со тонэ развивать каре, азьланьтэ тонэ. Со нош трос кылъёс тодӥсь адями, со шедьтэ сыӵе интыоссэ, кудӥз солы тодмо. Тани асьмелэн тюркизмъёс трос, озьыен, солы капчи сётӥське ини. И со шумпотэ: «А, мон тазэ тодӥсько, таиз солэн озьы кадь». Ну вот, дунне паськытгес луэ, мон сое верай ини. Вань ми доры лыктӥсьёс, пенсие потэмъёс. Со одӥг категория кылзӥсьёс, шуом. Вань егитъёс, школьникъёс курисько, но ми басьтӥськом 10-тӥ, 11-тӥ классын дышетскисьёсты, соос бадӟымесь ини, а так ӝыт ужась курсъёсы кышкытгес соос басьтыны, ми вер ужаськомы. Но тросгес тани ужась муртъёс, студентъёс вань, куддыръя кунгож сьӧрысь адямиос но вуыло. Соиз туж умой. Ангелина Ефремовна, выжы огазеяськон сярысь юатэк кельтэме уг поты. Таяз арын юбилей, бадӟым ужъёс лэсьтэмын ни, эшшо но, малпасько, бадӟым ужъёс азьланяз. Вот кыӵе йылпумъянъёс лэсьтысалды вот 10 ар ӵоже ужамдылы? Тужгес но валтӥсьёссэ, оло нош. Малпасько, пельпумъёсты вылын сомында уж лэсьтэмын, сомында уж нуэмын, сомында адямиосын пумиськемын, сомында дышетӥсьёслы юрттэмын. Ну, шонер, 10 ар со, кызьы шуод, сыӵе юбилей, со сыӵе ужрад, куке тыныд кулэ пуксьыса малпаськыны, мар лэсьтэмын, мар лэсьтоно. Ну, люкаськылӥм эшъёсыным, ми валаськомы, милям миссиямы сыӵе: дышетӥсьёслы ваёно выль эркын тӧл. Соослы юрттыны кулэ будыны. Но ми тодон-валанэз будэтон институт ӧвӧл, ми граждан институт, ми, кызьы шуод, юрттӥсь маке, сыӵе со инструмент, юрттӥсь маке та удысын ужасьёслы. Огазеяськонлэн вань сыӵе кужымез, кудӥз ӧвӧл одӥг дышетӥсьлэн. Шуом, со кыӵе ке но паськыт, чебер конкурсэ пыриськыны турттэ, шуом, быдэс Россиысь дышетӥсьёслы. Ас понназ солэн отчы уг лу пыриськемез, солы кулэ кыӵе ке но гожтэт. Но кин со гожтэтэз гожтэ? Шуом, выжы огазеяськонлэн гожтэмез. Вал сыӵе примеръёс, кудогезлы ми тӥни юрттӥм, дасяськыны но юрттӥмы. Со сяна вань сыӵе фондъёс, кудъёсыз сёто коньдон, огшоры адямилы уз сётэ, нош огазеяськонлы шумпотыса куддыръя сёто. Ну, со мар, фонд со понна ик кылдытэмын, со юрттыны пӧртэм проектъёс. Но кыӵе проектъёс? Вот, со милям вань сыӵе яратоно проектъёсмы, кудъёсаз дышетӥсьёс но будо, валанзы будэ, и дышетско, и нылпиос но азьлане мыно. Нырысь ик мон шуысал со этнокультурной политикая школа. Отын вылӥ экспертъёс ужало, отын деятельность луэ одно ик, лекциос ӧвӧл со, экзаменъёс со ӧвӧл, со, шуом, кыӵе ке но отын компетенциос басьто нылпиос, кызьы выль стандартъёсын, шуом, быгатонлык, калык азьын вераськыны быгатон, экспертъёсын диалог нуыны быгатон, шуом. Но азьланьтӥське соослэн сыӵе компетенция но вань тоже, тани проектное мышление, шуо. Туала адямилы сотэк улыны уг лу. Со сяна ми туж яратӥськомы дебат ортчытыны, али со 12-тӥзэ ини ӵошатскон туэ радъяськиз, но туж шумпотӥськомы, Удмурт лига кылдытэм бере та дебат луиз асьмелэн быдэс элькунысь школьникъёслы, а так со муниципальной уровеньын вал. Но отчы туж шумпотыса пырисько, шуом, Пичи Пургаос, туэ Можгаос но пыриськизы, Кизнеръёс, Завьял ёросысь Италмас школаысь тужгес но визьмо нылпиос туэ уже. Но котьку но пыриське Ижкарысь 56-тӥ гимназия, гуманитарный лицей но Кузебай Герд нимо гимназиысь нылпиос. Адӟем потэ вылэм, котькуд школаысь нылпиосыз. Со али ӧвӧл сыӵе инты, кытын нылпиос волято вераськыны быгатэмзэс. Со сыӵе регламент отын, правилоос, тыныд ас кылыныд вераськоно, и эшшо ке озьы вераськоно, аргументъёс шедьтыса. Удмурт кылэз волятон сярысь, удмурт кыл бугорез паськытатон сярысь. Тӥни та юан монэ туж шугъяськытэ. Тӥ сомында аръёс ӵоже дышетон ӧрын ужаськоды ни бере, малпасько, тӥ быгатоды та юанлы валэктон сётыны. Кызьы малпаськоды, луоно кадь-а кыӵе ке предметъёсты, тодметъёсты, географиез, шуом, мон уг тодӥськы, математикаез, физикаез нуыны удмурт кылын? Тазьы басьтоно ке географиез, окружающий мирез, шуом, нымы-кибьёслэсь нимъёссэс ум тодӥське ни, чорыгъёслэсь нимъёссэс ум тодӥське ни, будосъёслэсь нимъёссэс ум тодӥське ни. Ну, мон али уг вераськы тӥ сярысь, конечно. Вот. Но али будӥсь нылпиос словарьысь сяна, малпасько, вот словарьысь учкытэк сое вераны уз быгатэ. А нош та урокъёс луысалзы ке удмурт кылын, кизили нимъёсты. Ну, со, кызьы шуод, идеальная школа национальная. Конечно, со тоже умой луысал. Ну, мон уг вераськы вань тодметъёс сярысь. Ну, малы? Луысал ке, асьмелэн кылтӥрлыкмы сыӵе, асьмелэн али тани басьтӥд ке философиез, отысь терминъёс чик ӧвӧл на али. Но трос ужамын ини, ну, вань географиен, биологиен, ну, мар терминъёс. Мон пумит ӧвӧл, но асьмелэн али дышетӥсьёсмы но дасямын ӧвӧл ай, кӧня ар ортчоз. Но тани, шуом, начальной школаын али туннэ ик пыртысал. Учкисько мон со пичи адямиосмы Безмен шур гуртысь, мон ачим. Отын удмурт школа, удмурт гурт. Кыкетӥ классэ мынӥз ини насьтӥмы, но мынэсьтым со юа: «Мар со сыӵе чагыр, голубой-а, мар-а?» — шуэ. О, кӧты но ӝож луиз, воже но потӥз. Малпаськи, шуисько, чебер вераськись удмурт кылын нылаш. Начальной школае мынӥз, кыкназы со дышетско. Нырысетӥ классын вал. Оло эшез ӟуч сямен вераське, соин со озьы, оло дышетӥсез. Но соин ик, конечно, начальной школаын ваньзэ кулэ нуыны удмурт кылын, но русский язык со вань асьмелэн. Соиз луоз ӟуч кылын, тырмоз солы. Котырак ӟуч кылэз со кылэ. Нош эшшо тани вераны туртӥсько, тани Андрей пуке татын, тани мынам эшъёсы вал Татарстанысь, Башкортостанысь ӵош дышетскыкумы. Паймыса но синмаськыса учкисько вал. Кыӵе со ӟеч тодо, шуо, математикаез но мукет предметъёсты, но соку ик со ӟеч вераське удмурт кылын, шуо, математикая терминъёсын. Соос минус шуыса, вычитать кар шуыса уг вераське вал, со шуо, кулэстоно, йылэтоно, но мукет, собере шуэ вал, решать кар уг шу вал со, ужа задачаез. Вот со, ну, шӧдӥське вал соослэн сыӵе юн удмурт кылзы. Юн, малы собере юай но, ми пе начальной школаын, ми пе удмурт кылын пе дышетским. Умой луысал, туж, начальной школаын луысал ке удмурт кылын ваньзэ. Нылпиослэн со семьяысь потэм кутсконэз удмурт кылэн ӧй урысал. Уретӥськом ук. Всё-таки, понимаете, когда нужно детей чему-то учить, чтобы они хоть что-то знали. Если этим не заниматься, что называется, дети ничего не будут знать. Но вы знаете, чем чаще разговаривают на языке в разных сферах жизни абсолютно, тем именно его разнообразие, его влияние выше. То есть в данном случае в магазинах, здесь, к сожалению, я не особо слышал, что в магазинах обращаются на удмуртском языке. Это уже как минимум одно. В Татарстане вы услышите вообще абсолютно разные предложения, наполовину на русском, наполовину на татарском, и всё равно вас поймут. Вот. В школах, как минимум, в школах у нас в Татарстане, например, если говорить о обычных школах, то есть о русскоязычных, то есть у нас детей сразу делят с первого класса на две группы. Те, кто уже хоть что-то знает, у них в семье разговаривают, они лучше учатся по улучшенной программе родного языка. Все остальные предметы на русском. Либо те, кто похуже, либо те, кто вообще не знает. С этим, кстати, часто бывает проблема, потому что многие люди приезжают из других регионов России, они не знают то, что у нас обязательно татарский язык. И вот очень часто говорят, что нам вообще татарский язык не нужен. Ну, как говорится, если хотите жить в Татарстане, ваши дети должны его учить. Вот, то есть, да, и есть полностью гимназии на татарском языке, но их процентов, наверное, 20, ну, по моим прикидкам, честно говоря. Вот, то есть у нас с этим получше, конечно, дело обстоит. Котькудӥз ас интыяз, мон шуисько, тани вузкариське, со удмурт, со вала ке, со азьлань кылдэ, со но шедьтэ аслыз сыӵе интыяз принципиальной, куке со шуом, ӟечбуресь шуоз нырысь ик. Собере уг ке куараты, шуом, адями. Солэн кылыныз вераськоз ини. Кызьы ке мынӥськод мукет интые, Евросоюзын котьку но, тонэн котькытын но вазё асьсэ кылын нырысь ик. Яке, шуом, тон садикын ке ужаськод но, ӟуч садикын, но тон удмурт, тынад луэ ук ас интыяд но среда кылдытэмед. Ну, со гимназиын кадь среда уз луы ни котькыӵе но, но вань ук сыӵе адямиос. Пичи удмурт дунне. Удмурт дунне, пичи удмурт дунне, бен. Вань сыӵе адямиос, туж гажасько сыӵеоссэ. Котькудӥз ас интыяз озьы мар ке лэсьтысал ке, со аслэсьтыз, шуом, ужпумзэ быдэстысал со ласянь, удмурт кылэз берыктонъя. Нош возьмаса улӥмы ке асьмелэн инбамысь со усёз шуыса, вот, озьы каро, озьы каро, озьы уг каро. Солэн емышез мукет луоз шуыса мон малпасько. Оло, нош та вазиськонэн ик йылпумъялом программамес, малпасько, туж умой вазиськон, котькыӵе адями котыраз пичи удмурт дунне мед кылдытыны тыршоз. Туж бадӟым тау дыр шедьтэмды понна, туж бадӟым тау вал иванъёсы валэктон сётэмды понна. Тау. Таин ваньмыз, пумиськом арня ортчыса, ӟеч луэ.